teškoća i nedovoljno donacija, Čačkalica je rešila da siđe u Beogradsko područje. Definitivno. Pazite samo ove stepenike ovde. Ovo je prostor jedan koji datira iz rimskog perioda, bar na osnovu arhivske građe koja je dostupna. I ovde se vide ostaci tog vađenja kamena, kako je to rezano ili klesano, ali nema pouzdanih podataka koji je to alat upotrebljavan i kako se ovo iznosilo na površinu. Ova površina od 230 metara je jedan mali delić samo tog kamenoloma koji se nalazi na ovom prostoru koji mi danas nazivamo Tašmajdan. Po istraživanjama ljudi koji su sondirali terene, pa oni ističu da je to negde otprilike 1,5 kilometra u širini ovog dela Tašmajdana, Takovske ulice, dole negde do 27. marta. Sve je to kamen koji je klesan ili delovi otpada koji su korišćeni kada je ovaj kamen korišćen odavde. Kasnije su to radili isto kamenolom imali Turci i postoje pouzdani podaci da je kamen korišćen za obnovu Beogradske tvrđave, a takođe i prve ulice koje su popločavane kamenom su upravo kamenom koji je odavde poticao. Najveći deo kamena koji je korišćen za graditeljstvo u Beogradu je sa ovog lokaliteta, znači ne iz ove prostorije, nego sa ovog čitavog prostora gde se nalazio kamenolom. Treba znati da ovaj krečnjak koji se ovde nalazi je dobro kvaliteta, dok u samoj pećini ili na nekoj drugoj lokaciji bilo je i krečnjaka koji nije mogao da se koristi za graditeljstvo. Inače, mi se sad trenutno nalazimo 25 metara ispod samog vrha Tašmajdana, Tašmajdanskog parka. Tako da ovde temperatura i leti i zimi negde između 10 i 12 stepeni ili ovo u principu i najniža tačka koju mi danas možemo da posetimo i da posetioci mogu da vide. Nema drugih podataka da je ovaj prostor za nešto korišćen sem početkom 1941. godine kada su Nemci okupirali Beograd. Oni su na ovom čitavom prostoru napravili sebi rezervno komandno mesto i ovaj prostor pregrađivali za određene potrebe, što verovatno za hranu, što za oružje, eksploziv i ostalo šta su ovde čuvali. Oni su izvršili određene rekonstrukcije tog prostora, tako da ovaj hodnik koji vodi do ove prostorije je napravljen upravo 1941. godine. I ovaj centralni ulaz koji sad, gde smo mi sad sišli, on je napravljen takođe u tom periodu 1941. 1942. godine. Osnovni ulaz se nalazio, koji je bio predviđen za oficirski kadar Nemačke, je bio ispod samih tribina Tašmajdanskog stadiona gde ćemo mi otići da se vidi kako to izgleda. Danas je teško u posetiocima objasniti kako je to izgledalo ako ne mogu videti fotografiju. Fotografija iz tog perioda govori sve, ili je to bio ulaz otprilike negde između 8 i 10 metara visine i sasvim jedan neobičan prostor kameni od te pećine koja je zvanično imala tu centralni ulaz. Znači krečnjak ste rekli? Krečnjak, jeste krečnjak i to je posebno, evo, vi ste snimili, ili tako sve ovo kao ove, vidite kako to sve izgleda, ovde možda bolje možete da vidite. Gledajte kako je to sve sečeno i zaista neobično, gledajte. I kako se sad, mi nismo uspeli da nađemo sagovornika, da sa nama sedne da pokušamo da rekonstruišemo kako je to prvo, kojim alatom je to sečeno i kako je to iznošeno. Tako da, ali sigurno je interesantno da, eto, to je 18-19 vekova unazad
zaista neobičan način i stručan da se odavde seče kamen i iznosi van. Verovatno i u periodu Tura kada je jedan deo korišćen, mi sad nemamo pouzdanih podataka gde su Turci vadili kamen, a gde je izvorno to iz rimskog perioda. Vezujemo se za taj rimski period zato što iz tog perioda, uslovno kažemo, postoji zvanični i neoborivi dokazi. Pre toga zaista nema, samo se prave određene procene. Kasnije ima dosta podataka, ali za ovaj prostor i za ovaj lokalitet postoje izvorna dokumenta da su to Rimljani ovde koristili za vađenje kamena. Inače, ovako sad što možda vama uopšte nije interesantno, koliko smo mi bili, Zoran i ja, zaluđeni. Kada je to sve krenulo i kad smo mi to negde tamo još 1997. 8. Znači, mi smo angažovali, tad je to moglo, imali smo i mogućnosti, a Rudarsko-geološki fakultet je dolazio i ispitivao je stabilnost ovog stenskog masiva i oni su tu postavljali, ima na nekoliko mesta, instrumente da utvrde da li je to bezbedno za posetioce. Tako da su čitav prostor istražili i uradili projekat, međutim, danas to niko ne koristi, niko ne interesuje se za ove prostore da to pretvori u turističku atrakciju. A ja pretpostavljam da na posledku i vi ste videli ova 2 dana za ove dane evropske baštine, koji je to broj ljudi koji dolazi da poseti. Nama su bili ograničili, mi smo se složili sa time da jedna grupa bude 40 ljudi, a ova sad je bila najmanje 150. Sad tu treba imati puno strpljenja i ljudima objasniti da budu strpljivi, da će sve informacije da dobiju, ali čekanje dok se ovde ne prođe kroz ove uzane prostore, a sve to opet traži vreme, jer traje duže nego što je planirano od sata. Mi otprilike sat 30 do sat i 45 minuta vodimo grupe. I pokušavamo da objasnimo sve ono što je najatraktivnije, što je zaista najznačajnije informacija, a zaista ih ima jako mnogo. Ne samo ispod za ovaj podzemni prostor, jer ovde iznad nas, gde se nalaze sada sprave teretane otvorene, po podacima i arhivskoj građi su paljene mošti Svetog Save. Međutim, to čak i o tome pisao jedan poznat istoričar Vilovski, koji je rođen u Zemunu pa je živeo u Beču, imao je dostupno brojnu dokumentaciju i on u njegovim radovima to isto tvrdi. Postoji taj lokalitet Crvenog krsta, gde je poznati knjigovezac Vozarović usnuo da postoji, da je tamo paljene mošti Svetog Save, on je to otkupio, zemljište ogradio, postavio drveni krst i ofarbao u crveno i odatle Crveni krst i eto njegovo mišljenje ili ideja da su tu paljene mošti. I treća je, ovde lokalitet treći je upravo gde je današnji hram, ali je moguće da je upravo spaljivanje bilo ovde iznad. Jer treba znati da nakon urbanizacije Beograda vi nemate više vizuelni pogled na samu, praktično, da kažemo, pozorište i mesto gde je bila Stambol kapija. Tad je to bilo vizuelno moguće osmotriti. Pored toga, evo, samo još jedno, sam Tašmajdan, znate, taj Hatišerif je upravo tu, kod crkve Svetog Marka, u neposredno njegovoj blizini, pročitan. A on je značajan, ako ni zbog čeg drugo, ono što smo tad prvi put dobili pravo da postavljamo zvonike na crkvama, škole, da samostalno organizujemo, što zada nije moglo. I brojne druge pogodnosti što može na Tašmajdanu sa jednom tablom informativnom sve to opiše šta se tu dešavalo. Evo ovdje vidite, ovo ja ne znam da li je koji beležio. Kada smo mi ovde počeli da dolazimo, ja kažem mi uvek, zato što je uvek to bila ekipa, Zoran Nikolić, ja i speleolozi i razni ljudi koji su hteli da pomognu. I tada nam je sugerisano od ljudi, znači, sad da li stručno su poznavali tu oblast ili ne, da ovo ne diramo i da ne otkopavamo. Navodno, postoje neke informacije da za vreme
povlačenja Nemaca u Drugom svetskom ratu, čitav ovaj prostor miniran. S obzirom da nema se mogućnosti da se utvrdi da li taj eksploziv zbog vlage ne može se aktivira ili je ostao suv. Ako nije imao kontakt sa vlagom, on može da se aktivira. Tako da nije bilo mogućnosti da se ovo dalje kopa i da se traži da li je stvarno miniran ili nije, ali eto, mi smo poslušali savjet, pa dalje odavde se nije išlo. To je ostalo tako otvoreno, prosto se može pokazati. Interesantne su i ove cigle ovde, posebno ove koje se nalaze tamo. To ćemo ispričati kad dođemo na rezervno komandno mesto von Lehra. Ili je značajno kad smo mi krenuli pre 25-6 godina da sve ovo radimo, šta smo sve ovde pronašli. Bliži se vreme izlaska 3. broja zbornika Ognjilo, Mitrovdan ove godine. Tema 1. broja bio je kalendar, 2. simboli i znamenja, a 3. broj bit će posvećen narodnim predanjima. Pre svega želeli bismo da se zahvalimo svim čitaocima i saradnicima i svima koji su nam pomogli na bilo koji način. Ognjilo stvara novi krug ljudi koji razmenjuju mišljenja, podatke, koji se trude da razmišljaju slobodno, a vole svoju otadžbinu i svoju istoriju i tradiciju. 1. i 2. broj možete nabaviti preko nas, kao i druge knjige naših prijatelja i saradnika. Pišite nam na knjige.čačkalica@gmail.com ili posjetite naš sajt. Evo, sad smo u prostoru koje je bio rezervno komandno mesto von Lehra. Znači, von Lehr je poznat bio komandant za istočni front, sedeo je ili imao svoj štab u sadašnjoj Narodnoj skupštini, a ovdje mu je bilo rezervno komandno mesto. Ova sala je bila, da kažemo, operativno za oficirski kadar. Ona ima negde oko 250 kvadrata i građena je negde od 1941. godine. Njen projektant je bio arhitekta Čeh, zarobljenik Jakov Bezlaj. Sličan objekat se po našim saznanjima nalazi i u Sofiji, ali ovaj objekat nije imao namenu. Posle Drugog svjetskog rata pokušali su da od ovog prostora naprave, već u ovim savremenim uslovima tada, posle Drugog svjetskog rata, sklonište. Međutim, nikada nije korišćen. Ima negde, sigurno do negde preko 1000 kvadrata. Znači, pored ovog operativnog centra koji treba da bude, ima nekoliko prostorija za oficire i po nekom našem saznanju, to je po projektu koje smo uspjeli da dođemo do njega, trebalo da bude smešteno oko 600 oficira i obezbeđenje. Sa današnjeg aspekta, ako objasnimo kakav je ovo bio objekat, možemo reći kao da se danas gradio. On je imao sve najsavremenije iz tog perioda. Od rezervnog napajanja struje, znači veliki agregat, ventilaciju, grejanje, telefonske parice koje također možemo da vidimo. Znači sve ono što je jedan savremen objekat mogao za komandovanje imao. To je bio ovaj prostor. Ono što je interesantno, kada se završio Drugi svjetski rat i von Lehr uhapšen u Zemunu, on je došao i pokazao ovaj objekat. Do tada nije se znalo za ovaj objekat da je izgrađen. Mi pretpostavljamo samo šta se moglo desiti sa ljudima koji su ovo gradili, da su na jedan način sigurno završili svoj život po građenju ovog objekta, ali brojne ekipe koje su ovde, ture koje smo mi vodili, dobili ste različite informacije. Jedna od tih je bila oko von Lehra. I u jednom razgovoru u Šapcu sa upokojnim vladikom Lavrentijem, a znajući da je on bio u Nemačkoj, i razgovoru oko brojnih pitanja, dotakli smo se i von Lehra. Njegovo saznanje jeste bilo da je on poticao od lužičkih Srba.
Normalno, Zoran Nikolić i ja nismo imali ni potrebe da to sve proveravamo da li je tako ili nije, ali nam je bilo interesantno zato što je odavde sa ovog lokaliteta odneto 40 tona što filmova, što raznog materijala. To da je odneto odavde taj materijal ima zvaničnu u kinoteci dokument o filmovima koji su ovde skladišteni, koje je Nemačka snimala ili zarobila iz Egipta i Severne Afrike. Ali je interesantno još jedan podatak. U tom razgovoru sa vladikom Lavrentijem, on je ukazao još na jednu činjenicu. Da danas u Srbiji živi jedna monahinja, Nemica, koja je uzela pravoslavlje, ali pripada toj krvnoj vezi von Lera. Tako ko ide u Ljuboviju, u manastir Nikolaja Velimirovića, znači može da upozna ili da vidi tu monahinju koja to igrom slučaja se nalazi ovde, ko zna iz kakvih pobuda. Tako da sve te grupe koje smo mi vodili, svi su imali određena saznanja, normalno neko koje je moglo nešto nas da upozori da tragamo, da bi mogli da ispričamo i da se dokaže i arhivskom građom, a drugi deo je zaista bio nepouzdan ili kroz neke legende koje nemaju mnogo značajnih podataka za ovaj prostor. Kada smo mi to pre 26-7 godina započeli rad, imali smo neke neobičnosti kad smo ulazili u ove objekte. Nekoliko puta smo mi dolazili, normalno kad ulazite u objekat, nosite i kameru, nosite i fotoaparat i ljudi dolaze da pomognu i niko nije primetio, na primjer, da se u ovom prostoru nalazi i jedan maskirani deo. Evo vidite kako je danas izgleda kad je on zatvoren, gde je izuzetno precizno napravljen maskirni deo, jedna daska okrečena isto u belo i kada smo to posle možda 2, 3 ili 5 dolazaka neko je utvrdio i mi smo tada kada smo to otvorili pronašli zaista, sad ja ne znam koji broj, ali veliki broj alata, lopata, krampova, ašova, ne znam šta sve, kolica. I tu je neko verovatno iz nekog saznanja ili nekih informacija mislio da će nešto, možda i pronašao. I kopanjem taj materijal je, evo vidite ovde kako ta cigla koja je tu bila sa strane radi sigurnosti zatvarano, nosili su u donju prostoriju, kako smo mi nazvali, rimski bunar. Ljudi iz policije su pokušali da dođu do određenih saznanja, ali mi nemamo informacije, niti smo ikad i dobili, nismo ni tražili šta se tu stvarno nalazilo. Inače, uopšte, celo vreme ovo što smo mi ovde obilazili, nismo imali prilike ništa posebno ili značajno da pronađemo iz nekih delova nešto. Znači, to je vjerojatno već tih godina kada je odavde seljen taj materijal, ta arhivska građa, verovatno sve pokupljeno i odneto što je bilo vredno i što se danas nalazi u kinoteci. Što ja pretpostavljam da je danas zbog iz tih razloga kinoteka jedna od najbogatijih kinoteka u svetu. Ili eto vidite i na ovom lokalitetu koji je eto iz tog razloga izuzetno značajan. Da vas pitam, jeste istraživali ove simbole? To je rađeno pre možda od 15 godina. Oni koji su ubijali i krali šta je moglo, a šta je moglo, to je instalacija i ne znam što je naknadno građeno, ne znam, strujomeri, drugo ovdje nije moglo da se ukrade. Tu su dolazili, vjerojatno neke pravili seanse i ne znam šta. Danas je to lako, i 5, 20 i 30 godina sve te brave ljudi koji se time bave bez pomuke su otvarali. Tako da se to nije moglo tako fizički dobro obezbediti. Tu su ljudi dolazili, neopaženo ulazili, kao i danas što nema obezbeđenja, nema ništa. Tako da su to njihovi tragovi. Vidite, svaki ima neki svoj znak. Šta znači, ja zaista se nisam time bavio i ne poznajem tu problematiku. Eto, kad je rekonstruisan ovaj
stadion, ja ću još reći gore, to ima značaj, mi smo predlagali nešto, ponovit ću ja to i reći u značaj, i tada je došlo do masovnog skidanja kompletne instalacije. To je sve bilo osvetljeno, znači tih 97. 8. godine sve je bilo uredno osvetljeno, da posetioci, već kad smo mi to oko 2000. godine započeli sa tom aktivnošću, ljudi su dolazili, bilo je svetla, mogli su da obiđu, da vide. Sad u zadnjih 10 godina, 12 godina nema više osvetljenja. To je zaista sad i velika investicija da se sve to osvetli, da se to uradi, tako da mi, ko dolazi ovdje, mi molimo da ponesu baterije. A to 90-ih što je bilo osvetljenje, to ostalo od drugog svjetskog rata? Ne, to je, znači, posle drugog svjetskog rata, kada je ovdje planirano u tom sistemu zaštite stanovništva, ljudi, planirano kao sklonište. I u tom periodu sve to bilo napravljeno i obezbeđeno. Agregat je funkcionisao koji naknadno posle tu donet, tako da je bilo to rezervno napajanje struje. Sad to ništa više ne funkcioniše. Čak nema više ni dovoda napajanja struje, nema ništa. Sve je to isečeno, odneto. Tako da li će to neko nekada da napravi projekat da se to prilagodi za turističke posete, zaista nemam saznanja. Pazite, ovdje samo, pošto je nisko, da kamera ne strada ili... Ili glava. Ili glava, za glavom manje više. Šalim se ja malo. Sad, ovo je jedan istražen deo koji mi nismo, znamo da je otprilike dužine oko 150 metara, znači uzan hodnik i na kraju ima jedna prostorija, možda 5x5 otprilike, više je kružna nego kvadratna, ali mi nismo uspjeli nikakvih podataka, ništa da nađemo o tom prostoru, niti može donekle da se ide, niti u bilo kakvim dokumentima to ima. Tako da mi nemamo nikakvu informaciju zašto je to moglo sve da služi, dosta je udaljeno, jedan deo je čak i zatvoren, tako da... Ovdje ima neki kanal. Mi smo ipak ušli i u taj teže pristupačan deo hodnika i možete vidjeti kako to izgleda. Hodnici su dugački, vidi se da je tu sve gorelo, a na kraju se nalaze prostorije koje je sada teško identifikovati. Žalosno je što ovo nije očišćeno i uređeno da se može obići i time obogatiti turističku ponudu grada, što bi moglo donositi značajne prihode.
Završili smo i ovaj deo gdje je neistraženo, nije nebezbedno, šegaravo je. I tu se završava, mada onaj plafon od metala se pomera. Ima sistem za penjanje, verovatno je to bio neki pokretni plafon, kao rezervni izlaz za evakuaciju ili već šta. Vidi se da je ovo sve gorelo, da su bila dejstva. Izdavačka kuća Prometej predstavlja luksuznu monografiju Stari gradovi Srbije. Između korica ove knjige nalaze se priče o nastanku, razvoju, ali i propadanju starih gradova, znamenitih kula i utvrđenja. Knjigu poručite pozivom na broj 0800 323 323. Vaš Prometej. Pa eto, to vam je neka ekskluziva, to ja mislim da nije niko snimao tamo. Možda neistraženo, da ima još prostora koji traže istraživanje, koje traže podatke. Znači, to ne znam, ja to sigurno znam, niko nije snimao. Eto, makar smo nešto našli da je ekskluzivno, da. Vidio sam drugu čudan jedan deo, tamo su metalni plafoni. Da. Tamo je sistem za ventilaciju i ima jedan deo gde su kao lamperije. Vidite, to su originalni. Znači, originalni nemački, to je po broju, ovde svaki od njih ima broj. Kako su liveni, tako su ovde i slagani. Evo i ovde. Kompletno, pasite, to je kompletno sad ovaj prostor gde idemo, to su sve znači, sve je to tako originalno. To je, uslovno kažem, zidovi, oni svodovi i taj plafon su originali. A plafon je vjerojatno kao prevencija obrušavanja. Jeste, to je čvrsto, znači nema, u tom periodu ta napadna sredstva koja su bila, bio je, uslovno kažemo, 100% zaštitni objekat. I verovatno je razmaknuto, jer sam vidio da 2-3 ventilacijni sistemi idu, vjerojatno duvavaju vazduh odatle. Ali pazite, ovo sve što je, to je rađeno posle Drugog svjetskog rata i onda je moguće da je to isečeno i dograđivano nešto, ali u tom znači ti vidjet ćete ovdje na jednom mjestu, ja ću vam pokazati kako izgleda originalni njihov, ali samo jedna cev. To je sve poskidano, ja čak mislim da je to, ne ovdje. Tamo su isto originalni gdje sam bio. Evo vidite kako izgleda, znači taj original koji je bio, evo ovdje se nalazi. Znači to je posle poskidano. Tamo ima puno toga. Jeste. Evo vidite, to je bila ta napajanje struje što je isečeno sa visokim naponom. Jeste, bitumenom. Sve je to isečeno kad je bila ova rekonstrukcija. Evo ovo je telefonska centrala koja je znači sa 150 parica tada ugrađena. Nešto je tu samo posle toga dograđivano, ali je to osnova neka kako je to bio opremljen objekat. Znači ove sve prostorije sad što vidite, to su bile predviđene za oficire, za smeštaj oficira. Sad ovde kasnije, znači posle Drugog svjetskog rata, je u ovom delu ispregrađivano napravljeno ti filtroventilacioni uređaj za ovaj sistem. I to je sve ispregrađivano, tako da dalje se nije, to smo vidjeli na projektu da ima još prostorija. Ali kako je to ispregrađivano i zabetonirano, mi nismo dalje mogli, znači moralo bi se rušiti. I to je, uslovno kažem, da ovdje dovodimo te posetioce i idemo do pećine. Dalje tamo, dalje tamo nije moguće, prosto ne može se ni proći.
ali važeća ta dokumentacija koju smo mi uspeli da dobijemo ukazuje da ima još tog prostora. Ovdje sad dolazimo praktično u taj centralni ulaz koji je bio kada je napravljen ovo rezervno komandno mesto. Znači ovdje je bio ulaz, ovdje se silazilo u taj objekat, znači do momenta dok nije napravljen taj otvoreni sportski centar Tašmajdan. I to možete znači sad vidjeti kako je to izgledalo sa ovim delovima tribina. To je znači negde polovina tribina, znači odavde ide donji deo i gornji deo i to prema samom parku. Znači to je ta uslovno kažemo zapadna strana. To je posle sve zatvoreno i danas je teško to objasniti kako to izgleda. Jedno ljudi kad vide fotografiju onda im je moguće da shvate koliki je to bio ulaz i gde se on nalazio. Inače ovo je posle bilo kada je napravljeno hokejaško igralište, prostorije Zvezde i Partizana, slačionice i ne znam šta sve, kao i slačionice za ljude koji su imali razne sportske sadržaje na Tašmajdanu. Znači prerađene prostorije još Ne, ovo nije bilo, paste, ovo je dograđeno kad je sportski centar napravljen. Znači to je bio taj otvor od pećine, to kad bi vidjeli fotografiju, imam ja tu fotografiju, mogu vam poslati da vidite kako, sad to prosto ne može čovjek da shvati kako je to sve. Ovdje se vidi original zid pećinski. A jeste, to je taj čitav ulaz koji je. A ovamo se izlazi gde? U pećinu. A, to je taj. A tu idemo? Da. Da, ovdje je drugačija atmosfera. Znači ovdje je prava prirodna pećina po informacijama i ono što arheolozi raspolažu, jedna grupa kaže da je stara između 6 i 8 miliona godina, druga kaže i do 13 godina da je ova pećina stara. Interesantno je da u periodu 1806. godine kada je Karađorđe napadao na Beogradsku tvrđavu, on je imao ovdje svoj štab ili kako se u tom periodu zvao stan. I odavde su njegovi konjanici napadali turske trupe. To je znači arhivski tačno. Pored toga, negde 1850. godine, 60. kada je poznati Feniks Kanic, arheolog, putopisac, istoričar, posetio i obilazio Srbiju, bio i u ovoj pećini. I on piše, znači to je dostupna knjiga, da je zatekao 150, među ostalim stvarima, 150 volovskih kola hrane. A po njegovoj proceni moglo se smestiti 600. Onda možete misliti koliki je taj prostor bio dok ga nisu ispregrađivali i tako nasuli đubretom, šutom. To je znači malo manji parking nego što ima VMA. Na parking toliki je taj prostor. Sad mi stojimo na šutu koji ima 15 metara visine. Znači kad je pravljen sportski centar, ljudi su kroz ove, vidjet ćete te otvore, sipali ovdje taj šut, rasturali ga. Inače, naši speolozi su napravili snimak kako izgleda ova prostorija i ona je negde ovako generalno dimenzija kao rukometno igralište, 60 puta 40 metara, znači ogroman prostor. Ali eto, pokušaji su bili kad se rekonstrukcija vršena stadiona, da se ovo iznese, očisti, da se pripremi za tu turističku ponudu Beograda. Inače, speolozi su zajedno s nama, mi smo u stvari išli sa njima, sa opremom njihovom, da vidimo kako izgledaju ti donji delovi. Tako da ovdje možete posle snimiti i da vidite kako to izgleda.
Pored toga, ovdje se nalazi i taj otvor gdje se sipa ovaj šut. Kažu, u 66. godine Ilustrovana politika je pisala da je tu stradalo jedno dete i od tad je to zabetonirano. To je negdje otprilike tamo gdje je restoran nešto niže, Poslednja šansa. Znači sve je to na tom negdje lokalitetu. Ono što bi ja posebno hteo da istaknem, a to je jedno ime koje bar nama Beograđanima mnogo znači. To je veliki zadužbinar Kolarac. Po građi koja je pronađena, on je ovdje vadio šalitru i pravio barut. Znate, on je trgovao solju, ali evo i sa barutom. I od tog baruta što je napravio to bogatstvo, deo je znači uložio tu zadužbinu. Izuzetno vredna informacija da znamo gdje se sve Kolarac nalazio, takvo jedno ime i važno ga je spominjati, da se ne zaboravi. Jer deo tog bogatstva koje je napravio, evo vidite, vezano je za ovu pećinu za Tašmajdan. I sad po ono što smo mi uspeli da u ovom samom, kad je pitanje ovaj pećinski sistem, utvrdimo, to je da on ide prema negde pravnom fakultetu i metropolu. Međutim, nekom nepažnjom na mnogo mesta je on pregrađen. Zna se da imaju ulazi, bili su ulazi negde ispod tribina bazena Tašmajdanskog, tako da verovatno znači krađama i svemu šta se dešavalo na ovom prostoru, ljudi su to zatvarali. Postoji informacija također da sveštenstvo u crkvi Svetog Marka isto to uradilo i zatvorilo da se ne bi kralo. Što je moguće sve šta ovdje na ovom prostoru ima. Danas su to potrebna velika sredstva da bi se sve to sklonilo, očistilo, da bi se mogla napraviti i gde bi se mogla napraviti ta uslovno, kažemo, neka tura, da bi to ljudi mogli da vide i da se normalno istraži još šta se sve ovdje dešavalo. Treba vezati tu priču parka Tašmajdanskog, kako mi to danas zovemo, i događajima kroz istoriju koji su bili na tom prostoru koje mi zovemo park. Treba znati, znači od toga što su pretpostavka, jedne od tri značajne pretpostavke je to spaljenje moštiju Svetog Save, pa onda čitanje Hatišerifa 1830. godine, kad je bila velika svečanost koju je Miloš Obrenović napravio, ili je Srbija tada umeđu ostalim dobila pravo da organizuje škole, da postavlja zvonike na crkvama i tako dalje. Pored toga, kroz deo Tašmajdanskog parka prolazi i poznati rimski vodovod, koji po nekim saznanjima je pravljen još u 1. veku posle Hrista. Brojne druge informacije od tih sportskih sadržaja, groblja koje je tu bilo i tako dalje. Znači, mnogo toga ima što se može saopštiti i građanstvu i turistima šta je značio ovaj čitav prostor. Ima tu još određene saznanja, informacija koje bi mogle biti značajne ako želimo šire da objasnimo značaj i gornjeg dela Tašmajdana, a evo i ovog koji se nalazi ispod. Ovdje također možete da vidite tu jednu ili ostatak, da kažemo, grobnice, koja je, dok je Tašmajdan bilo groblje, znači negde kada je Miloš Obrenović 1824. 5. godine naredio da se pravoslavno groblje sa prostora Brankove ulice i Maršala Birjuzova premesti na Tašmajdan, tad je krenulo sahranjivanje i sve to negde do 1888. Kada je Vladan Đorđević, tada zbog sanitarnih i ostalih uslova, predložio i napravljeno novo groblje, koje mi to tako danas zove, a inače po dokumentima se ono zove po Vladanovac. I u tom seljenju, tako dalje, pitanje dalje sve ekshumirano, prenešeno, jer vidimo kad se rade neka renoviranja, rekonstrukcije na Tašmajdanu, da se pronađu i kosti i spomenici, znači verovatno da sve nije i odneto. I ovdje imate priliku da vidite tu jednu staru ostatak grobnice koji se nalazi evo više nas. Vidite, ovdje možete da vidite te delove, vidite cigle
kako je to izgledala ta grobnica, uglavnom u tom periodu kao poluluks upravljene. I evo, to je kao jedan primjer, ostalo da je ovdje, što jeste bilo groblje, ali interesantno da se može pogledati. Također, evo, ovdje mi posetiocima uglavnom pokazujemo da vide kako to izgleda. Vidite dokle to su, ako možete, skroz donju tamo deo zida da pokažete, vidite koliko ovdje ovog šuta ima, a gde se nalazi praktično delovi ili strane ove pećine. Znači, zaista ovo kad ja kažem 60 puta 40, to upravo samo sa ovo malo vizualnog pogleda može da pokaže da je to zaista jedna značajno po veličini, po nekom našem saznanju, jedna od većih prostorija od ove pećine. Knjiga Aleksandra Mitića pod nazivom Srbi, Goti, Sloveni i njihova prapostojbina. Knjiga obrađuje 4 velika pitanja naše rane prošlosti. Pojavu i rasprostiranje srpskog imena, poreklo Gota prema izvorima iz starog i srednjeg veka, pojavu naziva Sloveni, Sklavi kroz izvore i Podunavlje i Balkan kao prapostojbinu Srba i Slovena. Knjiga je prošivena, ima 332 strane u tvrdom povezu. Cena knjige je 1200 dinara plus troškovi dostave. Možete je poručiti na mail knjige.čačkalica@gmail.com. A recite mi, je li ima tragova ljudskog života iz nekih ranijih perioda ovdje? Na ovom lokalitetu ne, ali navali i u ulici koja se danas zove Lazarevički drum, gde su bile ostaci pećina, ima ostataka. Tu su pronađeni, a u ovom lokalitetu ne. A da li postoji neka osnova za one legende o velikim hodnicima koji su recimo odavde išli do Kalemegdana i tako da? Nema, pazite, to zasigurno možemo vam reći da nema. Znači, ovo je prirodna pećina koja nije imala, upravo možda je neko negde kopao, ali ovde nema tragova. Ono što smo mi mogli da obiđemo, speleolozi, mi nema. Znači, to je zasigurno. Kao što nema, znate, postoji legenda ispod Beogradske tvrđave pa do Zemuna. Prosto je nemoguće u tom periodu graditi takav jedan objekat koji ide ispod vode. Znači, tada nije bilo poznato graditeljstvo ispod vode. To je negde tek sredinom 19. veka započelo kad su počeli metroji. Pored toga, vi kad stanete na Beogradsku tvrđavu i pogledate Gardoš, morate znači da idete ispod Ratnog ostrva, što je praktično danas nemoguće izvesti. I danas je jako teško takav. Ima do duše taj tajni, tako nazvan u tim projektima za svaku srednjovekovnu tvrđavu, tajni prolaz gde se koristio za snabdevanje tajno i za, uslovno kažem, bežanje sa tvrđave. I to postoji na Beogradskoj tvrđavi gde se ide do Save radi uzimanja vode. Isto tako razne podaci, Beli dvor, pa čak do Surčina tamo. Nema nigde ništa toga. Mi smo brojna mesta išli na poziv pojedinih građana i nismo uspeli takve tragove da napravimo. Tako da je to zaista ostalo samo i priča se kao legenda, ali ne kao stvarna mogućnost da se može videti. To ne znači da mi tvrdimo da nema, i ja, i Zoran, i drugi, ali mi nismo uspeli da to pronađemo. A ima još jedan značajan podatak. Kada su Austrijanci 1717. zauzeli Beograd, oteli go Turaka, oni su popisali sve u to vreme pronađene podzemne objekte, što smo mi također koristili kao jedan od načina izvora. I tu ima jedan interesantan podatak upravo, da kažemo, sa tog prostora, gde kaže postoje na Savskoj padini, postoje patrijaršijski podrumi vina i ništa dalje. Jer treba znati da su oni tada praktično ovaj oblik tvrđave i napravili. I oni bi zabeležili da je tako nešto i postojalo. Tako da koristimo te podatke koje smatramo da su vjerodostojni, kao i ono što se nalazi u Zemunu, znači na tom potezu Bežanije. Sve su to, tamo su bili prostori za... Postoji jedna samo mala ograda da možda namjerno nisu zabeležili nešto što bi bilo tajno i za njih. Jeste, znate, nešto što je značajno tako ne zabeležiti, zaista bi za njih, ja mislim da je nemoguće.
kad su za neke daleko manje važne objekte zabeležene. Ako su ga namerno sačuvali kao tajni objekt. Moguće, ali mi do sada niti je to ko publikovao, niti neko uopšte došao. Da, jeste, eto to je, znači uopšte te legende, uslovno kažem. Možda postoji neka mogućnost da su dovde mogli da dođu, do ove pećine na neki način. Pa, znate, trebalo bi to, negde bi bilo nekog traga. Da, negde, ali eto, niko do sada nije naišao ni na jedan trag. Ono što je interesantno možda upravo za ovu knjigu, a to je ovih dana je 20 godina kako se prvo izdanje pojavilo. Ovo je 19. izdanje, svako izdanje u prva 2-3 izdanja bilo po 1000 primjeraka, sva druga su bila 2 ili više hiljada. Danas je to preko 50.000 primjeraka već prodato i najveći deo danas ove literature kupuje se u inostranstvu.